Las campanas no esperaron al sol. Resonaron a través de la niebla, como si el reino no pudiera permitirse la luz, como si la verdad tuviera que ser sofocada antes del amanecer. Los oí desde el ala oeste, donde duermen los sirvientes, y donde ya no pertenecía. Aún no habían cambiado las cerraduras, pero el mensaje era claro. Mi presencia era temporal, tolerada y mejor olvidada. La coronó al amanecer. No lo vi, pero oí la fanfarria al otro lado del patio. Imaginé cómo el terciopelo de su túnica ondeaba sobre el mármol, cómo sus pestañas se agitaban modestamente bajo una corona que no se suponía que fuera suya. Tenía el linaje adecuado, la postura adecuada, el nombre adecuado, pero no el secreto. Eso era mío. Lo había susurrado 2 noches antes, en el pasillo entre la vieja biblioteca y la capilla, donde no había guardias, y el único testigo era el polvo que se aferraba a los santos esculpidos. «Eres el único que lo sabe», dijo, poniéndome algo en la mano. «No es una joya. No es una promesa. Una carta, sellada con el sello real, pero dirigida no a un noble ni a una corte extranjera. A mí. No lo había abierto. Aún no. Porque lo que había dentro lo haría real». Observé la procesión desde detrás de la cortina del desván de la capilla, lo suficientemente lejos como para no ser visto, pero lo suficientemente cerca como para ver cómo la luz se reflejaba en el anillo de oro que él le puso en el dedo. Sus manos no temblaban. El mío sí lo hizo, porque recordaba dónde habían estado, lo que habían hecho, la forma en que me habían ahuecado la cara apenas unos días antes y me habían atraído hacia un beso con sabor a miedo y anhelo. Ya lo había dicho entonces. Esto no es una traición, a menos que elija olvidarlo. Y ahora, mientras sonreía a los nobles y besaba la mejilla de su nueva reina, me pregunté qué tan rápido podría coronarse el olvido. El palacio bullía de celebraciones anoche. Las risas inundaban cada pasillo. El vino corría como ríos por las copas de plata, y yo estaba sola en las habitaciones de la costurera, fingiendo remendar una manga que nadie volvería a usar. La carta estaba sobre la mesa. Lo había movido 3 veces. De la mesa al cajón, del cajón al estante, del estante a la palma de la mano. Lo abrí justo después de medianoche. La tinta era espesa y la escritura urgente. Si lees esto, entonces hice lo que me dijeron, pero no lo que quería. Me prometieron la corona, pero no el secreto. Guárdalo hasta que pueda pedirte que lo digas, sin firma. Solo su mano, solo su vergüenza y mi silencio. Quemé la carta, no sin antes copiar las palabras. No sabía por qué, solo que no había terminado. Que le había dado el trono, pero me dejó con lo único más peligroso, la verdad. Y tarde o temprano, este reino lo escucharía. El gran salón fue pulido a la perfección. No se permitía que una sola sombra se quedara donde pudieran ocultarse secretos. La mañana de la ceremonia de juramento, me encontraba en lo alto, escondido tras las cortinas de terciopelo de la galería oeste, un lugar que antaño se usaba para músicos, ahora vacío salvo por mí. Desde allí podía verlo todo. Los nobles con sus abrigos con cresta. Los estandartes de Virelen ondean con orgullo forzado. La reina de blanco. Y él, de pie en el centro, rodeado de señores y luz. El príncipe. Una vez mía, siempre de ellos. Extendió la mano al acercarse el guardián del juramento. El aire pareció contener la respiración. Conté los pasos en silencio, con los dedos apretados alrededor del pergamino doblado en la palma. El secreto. El que me dio. El que me pidió que guardara cuando su propia boca falló. El voto fue simple. Una vida de lealtad al reino.
a la reina, al futuro nacido de su unión. Lo repitió palabra por palabra, sin tartamudeos, sin pausas, solo un breve destello en sus ojos mientras las palabras salían de su lengua, como un hombre que traga veneno con una sonrisa. Pero el tribunal no lo vio. Solo yo lo hice, porque sabía lo que no había dicho, lo que aún ardía en la carta que me escribió con tinta que no se había secado antes de sellarla. Nunca se supuso que yo la elegiría, pero te amenazaron, y no podía dejar que te llevaran también. Sus palabras, su culpa, mi carga. Todos aplaudieron cuando terminó. Los labios de la reina se curvaron en una sonrisa propia de una pintura, y el sonido de manos aplaudiendo resonó como tambores de guerra contra mi pecho. Allá abajo, mi nombre nunca fue pronunciado, pero mi verdad no vivía lejos de la sala. Cerrado detrás de una puerta de madera, 2 alas al este, una sala de discos olvidada, donde había escondido la segunda carta. No es suyo, mío. Una confesión de todo. Lo que dijo, lo que me dijo, cuánto duró la aventura, mi conocimiento de las amenazas del consejo. Lo dejé en una bolsa de terciopelo, atado con un cordón dorado, enterrado bajo las tablas del suelo de un armario destinado a restauración. No lo dejé por venganza. Lo dejé por si no volvía nunca, en caso de que me silenciaran como lo hicieron con tantos otros. Esa noche, el tribunal celebró un baile de máscaras. Bailaron con sedas y levantaron sus copas por un futuro construido sobre ruinas silenciosas. Caminé solo por los pasillos, desenmascarado. Pasé por la cámara donde habían preparado su vestido, la habitación donde una vez me abrazó y me dijo: si alguna vez llego a estar a su lado, será porque no me dejan otra opción. Elección. Siempre era la palabra que usaba cuando quería decir rendición. Cuando llegué a la sala de discos, la llave había desaparecido. No robado remoto. Alguien había estado allí. Y la puerta, de roble macizo y con marcos de hierro, no se movía. El secreto quedó sellado. Y yo también lo era. Me quedé en el pasillo oscuro, con el corazón latiéndome, con fuerza, como si algo salvaje se hubiera apoderado de él. No lloré. Todavía no. Pero lo sentí entonces, que mi verdad ya no era mía. Era un reloj que hacía tic-tac en una cámara que nadie se atrevía a abrir. ¿Y él? Él estaba abajo, sonriente, tostado, pretendiendo que los votos pronunciados bajo las lámparas de araña podrían borrar los susurrados en la oscuridad. La tormenta llegó justo antes de medianoche. La lluvia golpeaba las ventanas y supe que algo había cambiado. Él había elegido, no silencio, yo número, solo supervivencia, pero los secretos tienen una forma de resonar mucho después de que se cierra la puerta. Y el mío estaba esperando. No me sacaron del palacio, sin cadenas, sin sentencia. Solo una sugerencia silenciosa del mayordomo de la reina de que mi presencia era perturbadora para la armonía de la corte. Armonía. Como si yo fuera una nota discordante en su vals dorado. Me regalaron un carruaje. Me regalaron perlas, pálidas y suaves. Un regalo de despedida, lo llamaron. Un agradecimiento por mis servicios. Una cortesía, dijeron, con sonrisas demasiado rígidas como para significar algo. Me los puse cuando salí. No, porque quisiera, pero como me negué a parecer una niña, pudieron arruinarlo. Por dentro, mi pecho ardía con cada secreto que no me permitían decir. La carta, la habitación, el juramento a la luz de las velas, el beso junto al arco del jardín, el niño que nunca llevé en mi vientre.
lo suficiente como para nombrarlo. Le dieron el trono y me dio el exilio. La mansión a la que me enviaron era costera, bonita, como a veces pretende serlo el castigo. Paredes blancas, suelos pulidos, habitaciones llenas de un aire que no me pertenecía del todo. Una mujer llamada hermana Elanda me recibió allí. Dijo que no era un convento, pero que el silencio en los pasillos me hacía sentir como una penitencia. Recibimos a mujeres nobles que necesitan descansar, dijo. Descansar. Como si simplemente me hubiera cansado y no enterrado. Como si yo no hubiera sido alguna vez la razón por la que salió tarde del tribunal y regresó sin dar explicaciones. Las perlas estaban en una caja de Saint-Ouen, terciopelo sobre el tocador. Junto a ellos guardé una pequeña cinta, rojo, desteñido, el que usó para atarme el pelo, la noche que dijo: «Si alguna vez vienen por ti, romperé la puerta antes de que llamen». No llamaron. Ellos susurraron, y él los dejó. A veces llegaban cartas, de amigos lejanos, de los pocos que se atrevían a escribir. La mayoría eran vagos. Uno fue cruel. Pero una, sin firmar y escrita con una letra que conocía demasiado bien, decía simplemente: «No he dejado de mirar el mar. Espero que te traiga de vuelta». No decía su nombre. No hacía falta. Lo quemé, porque no pude soportar leer las palabras que debería haber gritado en el pasillo. La coronó a la luz del día. Me escondió en las sombras. Y ahora vagaba por una mansión destinada a los olvidados, envuelta en perlas que nunca pedí, envuelta en un silencio que nunca merecí. Pero incluso aquí los secretos no duermen. A altas horas de la noche, mientras las demás mujeres soñaban con redención y segundas oportunidades, yo me sentaba en la biblioteca y reescribí mi carta, cada palabra, todo pecado, toda verdad. Lo escribí no para vengarme, sino para que quedara constancia. Porque cuando los vientos cambien y la corte empiece a temblar bajo sus mentiras, alguien necesitará saber que nunca fui una nota al pie en su historia. Yo era el capítulo que él tenía demasiado miedo de conservar. Y la cicatriz, ninguna corona la puede cubrir. Las tormentas me encontraron incluso en el exilio. Era pasada la medianoche, cuando el viento me despertó, haciendo vibrar las contraventanas con la misma desesperación que una vez contuve en la respiración. El mar gemía más allá de los acantilados, y a lo lejos la campana de una capilla sonó una vez. Demasiado tarde, demasiado hueca para pertenecer a la alegría. Había estado soñando con el jardín, el que estaba detrás de las cocinas reales, donde los limoneros florecían incluso en pleno invierno. Solíamos encontrarnos allí, yo con el delantal medio arrugado, él aún con su túnica ceremonial. Solía decir mi nombre como una promesa que no se había atrevido a hacer. Ahora me desperté con su voz, no de memoria, sino en eco. Alguien lo había dicho, no en el sueño, en el pasillo, afuera. Me levanté con la vela en la mano y la túnica apretada contra el pecho como un escudo. El pasillo estaba en silencio, pero en el suelo, cerca de mi puerta, empapado por la lluvia, yacía una carta. El sello se rompió. A propósito. Dentro, una frase garabateada a toda prisa. Regreso a la capilla. Medianoche, primer día después de la tormenta. No había firma, pero el pergamino olía ligeramente a él. Cedro. Humo. Una mentira envuelta en anhelo. Pasaron 3 días antes de que la tormenta amainara. 3 días de caminar por los senderos del jardín, de releer la nota, de preguntarse si el amor podría sobrevivir en un lugar donde la verdad se había ahogado. La mansión no ofreció en respuestas.
La hermana Elanda se dio cuenta. Hay fantasmas dentro de ti esta semana, dijo. No lo negué. Algunos fantasmas merecen ser escuchados. Así que no empaqué nada. Me puse gris y caminó hasta la capilla al borde del acantilado a medianoche. El viento había amainado. La lluvia había parado. Pero las ventanas estaban agrietadas, como si el cielo hubiera intentado colarse. Dentro no encontré nada. Sin sacerdote. Sin velas. Sin guardias reales. Solo el tenue aroma de mi pasado. Y luego, su voz. Desde los últimos bancos. ¿Viniste? Me giré lentamente. Salió de las sombras como siempre lo había hecho. No con culpa, sino con el dolor de un hombre que había aprendido a sobrevivir. ¿Por qué?, pregunté. Al principio no respondió. Solo me miró, como si estuviera memorizando el daño que había dejado. Porque el silencio no funciona, dijo al fin. Ni para mí, ni para la corte, ni para el reino. Se acercó y sacó algo de su abrigo. Un pañuelo, manchado con sangre. ¿Tuyo?, susurré. Number de ella. No dio más detalles. No tenía por qué hacerlo. Siempre supe que el trono tenía un precio. Simplemente no sabía cuánto sangrarían por ello. Se sentó en el banco detrás de mí. No a mi lado. No al otro lado. Detrás, como la penitencia. Creen que te has ido, dijo. Muertos, algunos. Deshonrados, los demás. Pero ninguno sabe la verdad. Que me amabas. Silencio. Entonces, eso todavía lo hago. El viento aullaba a través de un cristal roto. No podría decir si era dolor o burla. Ya no importa, dije. Le diste el trono y te dejaron con el secreto, porque era la única parte de mí que no podían tocar. El aire entre nosotros se hizo más espeso. Me giré. Vi los años que ahora llevaba en la cara, el dolor en los nudillos, el insomnio en la mandíbula. Si me lo hubieras pedido, dije, lo habría llevado contigo, pero no así. Entonces llévalo una última vez. Me entregó una segunda carta. Esta, sellada, pesada, real. ¿Qué es? Seguro. ¿Contra qué? Contra lo que sucede cuando la verdad finalmente habla. Se fue antes de que pudiera responder, antes de que pudiera preguntar si quería que lo leyera o simplemente que lo guardara. Y me quedé solo en la capilla. La lluvia había parado, pero mis manos temblaban, porque las tormentas vienen en muchas formas, y este tenía un nombre que ya no podía susurrar sin temblar. La reina permanecía en equilibrio bajo el arco de piedra tallada del balcón este, con sus pálidas manos enguantadas, apoyadas en la barandilla dorada. La corte se había reunido abajo como muñecas pintadas, sedas brillantes y sonrisas frágiles, cuellos enjollados que ocultaban la tensión como espadas ocultas en encaje. Observé desde la sombra de las columnas interiores, lo suficientemente cerca para sentir la brisa, lo suficientemente lejos para ser vista, y luego dio un paso adelante. No como un rey, como un hombre que intenta no temblar. La corona reposaba sobre su frente como una pregunta, y en ese momento miró hacia arriba. No a ella. ¿En mí? Me miró como si el pasado se hubiera abierto paso hasta el frente de la sala. No era ruidoso. No tenía por qué ser así. Sus ojos lo decían todo. Sus rodillas golpearon el mármol, y toda la corte se quedó sin aliento al unísono. No porque lo esperaban, porque no lo hicieron. La reina giró la cabeza lentamente, su postura todavía inmaculada, pero la comisura de su boca se hundió. Y entonces me di cuenta. Ella había visto. No solo este momento, todo ello. Los días de las cartas robadas, la forma en que su voz cambiaba cuando entraba en una habitación, el eco de mi nombre detrás de puertas que permanecieron cerradas demasiado tiempo.
Ella lo sabía. Ella había esperado. Y ahora, ella lo observaba caer ante ella, mientras yo permanecía oculto. Vestido no de seda, sino de vergüenza envuelto como una armadura. Abrió la boca. El tribunal se inclinó hacia adelante. Una copa de vino se le resbaló de la mano a la reina y se hizo añicos a sus pies. Nadie se movió para limpiarlo. Aún no. Entré en la luz. No por orgullo, por necesidad. Porque no dejaría que este momento lo escribieran aquellos que me silenciaron. Él dijo: no puedo llevar esto adelante sin ella. Y el silencio se hizo más grande que el suelo bajo nosotros. Dilo, susurró la reina. Su voz no tembló, pero la furia detrás de su calma se extendía como seda sobre el cristal. Di lo que quieres decir. Él me miró de nuevo, no suplicando, mendicidad, pero resignado. Ella siempre fue la verdad que enterré, y aún así, no lloré. No me quedaron lágrimas para el dolor real, solo para la chica que una vez estuvo aquí, creyendo que sus promesas eran más fuertes que el protocolo. Di un paso más cerca. Solo uno. Lo suficientemente cerca para que el pasillo huela el pasado en mi piel. Lo suficientemente cerca para que los susurros se reinicien como el viento entre las hojas moribundas. Entonces no dijiste nada, le dije. Dejaste que me borraran. Tenía miedo. ¿Y ahora? Ahora recuerdo quién era yo cuando te amaba. La mano de la reina se levantó. ¿Una orden? ¿Una súplica? ¿Un escudo? Ella me miró con ojos que no eran de odio, pero de miedo. Temía que ni siquiera su corona pudiera silenciar lo que había regresado. Este tribunal no aceptará. Este tribunal, interrumpí. Ya lo sabe. Lo sabe desde hace años. Y aún así sesosos inclinaron ante ella. Me giré. El mármol estaba frío bajo mis pies. La corona brillaba, pero de repente parecía opaca. El pasillo detrás de nosotros esperaba devorar el silencio. Él no se quedó de pie. Él me observó mientras caminaba. Y dejé que todos miraran. Porque la vergüenza, una vez cargada durante suficiente tiempo, se convierte en algo completamente distinto. Se convierte en prueba. Prueba de que sobreviví a las páginas de las que intentaron arrancarme. Y ahora, yo mismo estaba escribiendo el final. No lo volví a ver hasta el jardín. No es la gran corte de rosas, donde los nobles paseaban en busca de chismes y favores. El otro. El jardín lateral olvidado más allá del ala oeste, donde la lavanda crecía demasiado salvaje y las violetas trepaban por la pared como secretos tratando de escapar. Era el crepúsculo, la hora en que las sombras parecían recuerdos. Él estaba de pie donde siempre se paraba, cuando el peso de su título lo presionaba demasiado, debajo del mismo arco donde una vez había pesado la mentira de mi boca y susurrado que nunca olvidaría mi nombre. No lo había hecho. Él lo dijo ahora. Tranquilo. No como una orden. A modo de disculpa. Extrovertido. Me rompió algo dentro. No por dolor, pero nunca pensé que volvería a escucharlo con tanta reverencia. No de él. No después de todo. Yo no hablé. Aún no. El silencio entre nosotros era más denso que el dolor. E igual de sagrado. Dio un paso lento hacia adelante. En su mano, no el broche, pero la cinta. Rojo, deshilachado en las puntas. Aún con las marcas de la noche en que prometió elegirme antes de que el mundo supiera que no lo haría. Lo conservé, dijo. Yo le creí, porque esa cinta sabía más de nuestra verdad que la corona. ¿Por qué? Swin pregunté con voz firme. ¿Por qué dices mi nombre ahora? Su garganta se movió alrededor de una respuesta.
porque lo decía todas las noches cuando nadie me oía. Y porque si no lo digo ahora, alguien más reescribirá la historia sin ti. Poco fui cerrando la distancia. El palacio aún respiraba detrás de nosotros. Tantas ventanas mirando, tantas paredes recordando. Le ofreció la cinta como una ofrenda, como un juramento que había roto pero quería repetir. No lo tomé. En lugar de eso, pasé junto a él, al viejo banco de madera bajo las enredaderas, donde solíamos sentarnos y comparar las estrellas con las decisiones que no nos permitían tomar. Él siguió, no demasiado cerca, suficientemente cerca. ¿Quieren que diga que todo fue mentira?, dijo. Que no hubo nada, que lo inventaste para fastidiar a la corona. ¿Y tú lo harás? Entonces me miró, realmente me miró. Así es como lo hacen los hombres, cuando saben que ya no eres suya. No. Nos sentamos durante mucho tiempo. No hablar, no confesar, no reclamar. Simplemente existir en la quietud que siguió al colapso. Pasó el pulgar por la cinta, haciéndola un bucle, luego dos, como si intentara recordar cómo la había atado hacía tantos años. Finalmente dije, ¿todavía sueñas con aquella noche? Él asintió. Cada vez que el tribunal se queda en silencio. Yo también. Una brisa corría por el jardín. No era fuerte, pero lo suficiente como para mover las hojas y esparcir algunos pétalos a nuestros pies. Colocó la cinta en el banco entre nosotros. No tienes que perdonarme. Lo sé. Pero necesitaba que lo escucharas de mí, no de la corte, ni de ella, ni de ninguna página que escriban. Me puse de pie. Eché una última mirada al lugar, donde tanto comenzó y tanto fue enterrado. Luego me agaché. Recogí la cinta. No guardarlo, pero para devolverlo. Lo puse suavemente en su mano. No puedes cargar con la corona y la herida, dije. Que esto sea lo último que me pertenezca. Él lo miró desde arriba, luego hacia mí. Las lágrimas no cayeron, pero vivían en el rincón de sus ojos, como verdades que llegaban demasiado tarde. Elira, dijo de nuevo, y me di la vuelta antes de responder. No porque fuera cruel, pero porque a veces el silencio habla más fuerte que el amor. Y finalmente, aprendí a usar el mío como una armadura. No lo volví a ver hasta el jardín. No es la gran corte de rosas donde los nobles paseaban en busca de chismes y favores. El otro, el jardín lateral olvidado más allá del ala oeste, donde la lavanda crecía demasiado salvaje y las violetas trepaban por la pared como secretos tratando de escapar. Era el crepúsculo, la hora en que las sombras parecían recuerdos. Él estaba de pie donde siempre se paraba cuando el peso de su título lo presionaba demasiado, debajo del mismo arco donde una vez había besado la mentira de mi boca y susurrado que nunca olvidaría mi nombre. No lo había hecho. Él lo dijo ahora, tranquilo, no como una orden, a modo de disculpa. Extrovertido. Me rompió algo dentro. No por dolor, pero nunca pensé que volvería a escucharlo con tanta reverencia. No de él, no después de todo. Yo no hablé. Aún no. El silencio entre nosotros era más denso que el dolor, e igual de sagrado. Dio un paso lento hacia adelante. En su mano, no el broche, pero la cinta, rojo, deshilachado en las puntas. Aún con las marcas de la noche en que prometió elegirme antes de que el mundo supiera que no lo haría. Lo conservé, dijo. Yo le creí, porque esa cinta sabía más de nuestra verdad que la corona. ¿Por qué? Swin pregunté con voz firme. ¿Por qué dices mi nombre ahora? Su garganta se movió alrededor de una respuesta.
porque lo decía todas las noches cuando nadie me oía, y porque si no lo digo ahora, alguien más reescribirá la historia sin ti. Poco a poco fui cerrando la distancia. El palacio aún respiraba detrás de nosotros. Tantas ventanas mirando, tantas paredes recordando. Le ofreció la cinta como una ofrenda, como un juramento que había roto pero quería repetir. No lo tomé. En lugar de eso, pasé junto a él, al viejo banco de madera bajo las enredaderas, donde solíamos sentarnos y comparar las estrellas con las decisiones que no nos permitían tomar. Él siguió, no demasiado cerca, suficientemente cerca. Quieren que diga que todo fue mentira, dijo, que no hubo nada, que lo inventaste para fastidiar a la corona. ¿Y tú lo harás? Entonces me miró, realmente me miró. Así es como lo hacen los hombres cuando saben que ya no eres suya. No. Nos sentamos durante mucho tiempo. No hablar, no confesar, no reclamar. Simplemente existir en la quietud que siguió al colapso. Pasó el pulgar por la cinta, haciéndola un bucle, luego dos, como si intentara recordar cómo la había atado hacía tantos años. Finalmente dije, ¿todavía sueñas con aquella noche? Él asintió. Cada vez que el tribunal se queda en silencio. Yo también. Una brisa corría por el jardín. No era fuerte, pero lo suficiente como para mover las hojas y esparcir algunos pétalos a nuestros pies. Colocó la cinta en el banco entre nosotros. No tienes que perdonarme. Lo sé, pero necesitaba que lo escucharas de mí, no de la corte, ni de ella, ni de ninguna página que escriban. Me puse de pie. Eché una última mirada al lugar donde tanto comenzó y tanto fue enterrado. Luego me agaché. Recogí la cinta. No guardarlo, pero para devolverlo. Lo puse suavemente en su mano. No puedes cargar con la corona y la herida, dije. Que esto sea lo último que me pertenezca. Él lo miró desde arriba, luego hacia mí. Las lágrimas no cayeron, pero vivían en el rincón de sus ojos como verdades que llegaban demasiado tarde. Elira, dijo de nuevo. Y me di la vuelta antes de responder. No porque fuera cruel, pero porque a veces el silencio habla más fuerte que el amor. Y finalmente aprendí a usar el mío como una armadura. Las campanas sonaron al amanecer. No son las campanadas nupciales que una vez temí. No son la fanfarria de coronación que nunca quise oír. Eran suaves. De verdad. De esas campanas que no llaman la atención, solo el recuerdo. Caminé por el largo pasillo en silencio. El mismo pasillo por el que había corrido la noche me dejó a un lado. Una sombra sin nombre ni testigo. Ahora volví no como la chica que borraron, sino como la mujer que eligió no dejar que su silencio la devorara por completo. Las puertas de la sala del trono ya estaban abiertas. Por una vez, no hubo necesidad de obligarlos. Las velas alineaban el pasillo en dos filas, parpadeando como corazones nerviosos. Al fondo, la reina se encontraba bajo el arco tallado de rosas y juicio. Ella llevaba oro. Yo vestía de gris. Ella sostenía el cetro. No sostuve nada, pero fueron sus ojos los que temblaron primero. Hubo susurros, por supuesto. Siempre los hubo, pero nadie se atrevió a dar un paso adelante para detenerme. Incluso los guardias, que antes estaban tan ansiosos por escoltarme afuera, se hicieron a un lado cuando pasé. La cinta ya no estaba en mi mano. Las perlas habían sido enterradas en el mar hacía mucho tiempo. Lo único que llevaba ahora era una carta, sin sellar, no enviado, sin complejos. Un registro de cada promesa, cada traición, cada noche que tocó mi mano y la llamó nada. Él no estaba en el trono. Él se quedó de pie junto a él,
ojos llenos de truenos, voz tranquila, corazón visible en el silencio entre sus respiraciones. Viniste, dijo. Tuve que hacerlo. No leí la carta en voz alta. Lo coloqué sobre el cojín de terciopelo donde se colocan las coronas antes de elegir una cabeza. Y la miré, la reina, la muchacha que una vez tomó mi mano en los aposentos de los sirvientes y me susurró sueños de palacios y música. La mujer que ahora llevaba mi ruina como una recompensa forrada de seda. No se trata de recuperar lo que robaste, dije. Ella parpadeó. El tribunal permaneció en silencio. Se trata de dejar atrás lo que nunca fue mío, para empezar. Ella no habló. Porque ¿qué podía decir? ¿Qué podría hacer cualquiera de ellos? Construyeron un reino sobre el silencio y pensaron que nunca tendría eco. Entonces me giré, no hacia él, no hacia el pasado, pero hacia las grandes puertas abiertas detrás de mí, donde la luz comenzaba a filtrarse a través del mármol como el amanecer, perdonando los pecados de la noche. Elira, dijo una vez más, pero no respondí. Algunos nombres es mejor no mencionarlos cuando su verdad ya está escrita en las paredes. Crucé el umbral. Cada paso se sentía como un juramento. No volver, no perseguir, pero vivir y llevar solo lo que importaba. No es el secreto, no el anillo, solo la verdad de que había sobrevivido a todos ellos y que a veces la dignidad no necesita trono, solo la fuerza para alejarme.